Сысна, пӑру ашӗ, ҫӑкӑр, кӑлпасси, панулми тата ытти хӑш-пӗр апат-ҫимӗҫ Чӑваш Республикинче ытти регионтинчен йӳнӗрех. Иртнӗ ҫулхи инфляцие тунтикунсерен правительство членӗсемпе ирттерекен ларура сӳтсе яврӗҫ. Чӑваш Енре инфляци 2016-мӗш ҫулта 4,1 процентпа танлашнӑ. Ку Раҫҫейри кӑтартуран 1% сахалрах. Раштав вӗҫӗнче ҫынна уйӑхлӑха кирлӗ апат-ҫимӗҫ пуххи 3300 тенкӗ пулнӑ. Куллен кирлӗ таварсем палӑрмаллах ӳсмен, хаксене пӗр шайра тытса тӑрас тӗллевпе ял хуҫалӑх ярмӑрккисем, автолавккасем уҫнӑ. Унсӑр пуҫне Экономика министерствин сайтӗнче ку е вӑл тавар хӑш лавккара йӳнӗреххине пӗлтереҫҫӗ. Анчах раштав уйӑхӗнче сӗт юр-варӗ хакланнӑ. Чӗр тавар сахалланнине те палӑртмалла. Анчах хака тытса тӑрас тесен чи малтан халӑхран пуҫтаракан сӗте ытти региона илсе тухма памалла мар, палӑртрӗ Иван Моторин премьер-министр. Юнимилк завод пулнӑ ҫурта инвестици хывакансем тупӑннӑ. Завод кӑҫал ӗҫлесе каймалла. Ҫапла майпа сӗт юр-варӗн калӑпӑшӗ ӳсмелле. Хальлӗхе федераци сечӗсенче пирӗн тавар ҫителӗксӗр. Кӑҫал ку енӗпе ҫине тӑрса ӗҫлемеллине палӑртрӗҫ. Ҫӗрулмине, пахча ҫимӗҫе тата сӗте пирӗн республикӑра кирлинчен ытларах туса илеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та ӑна тирпейлесе ытти регионсене те ӑсатма май пур. Ларура хӗллехи вӑхӑтра ҫулсене мӗнле пӑхса тӑнине те хак пачӗҫ. Халиччен регион тата муниципалитет шайӗнчисене Чӑвашавтодор тасатса тӑнӑ. Халӗ ку енӗпе урӑх компанисем ӗҫлеҫҫӗ. Ҫавӑнпа та вӗсен ӗҫне уйрӑмах тимлӗ сӑнаса тӑраҫҫӗ. Ҫулсене тасатса тата пӑрланса ларасран ятарлӑ хатӗрсемпе сапсах тӑмалла. Ҫӗнӗ ҫулхи кану кунӗсенче те ятарлӑ службӑсем сыхӑ тӑнӑ. Ҫак кунсенче республикӑра пин-пин ҫын Кӑшарни уявне паллӑ туса вакка чӑмса тасалӗ. Ларура шыва кӗмелли вырӑнсене хӑрушсӑрлӑх йӗркине уяса тумаллине палӑртрӗҫ. Ҫынсен вара ҫӑлавҫӑсемпе тухтӑрсем сыхлакан ваксене ҫеҫ чӑммалла. Пурӗ республикипе Кӑшарни тӗлне 67 вакка сӗҫ. Республика кӑларӑм валли Надежда Яковлева, Расиль Мухаметов.